Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Уӕ райсомтӕ хорз! Абон у ӕртыккӕгӕм бон Цыппурсы мӕйӕн, абон у мысӕн бон нӕ зонгӕ солдатӕн. Ацы бон фӕмысынц уӕрӕсейаг ӕмӕ советтон ӕфсӕддонты, кӕцы ӕбӕрӕгӕй фесӕфтысты хӕсты быдырты, хӕсты рӕстӕджыты. Ацы бон снысан кӕныны тыххӕй уынаффӕ ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы 2014 азы. Ӕртыккӕгӕм декабры Уӕрӕсейы фӕнысан кӕнынц ӕбӕрӕг салдаты бон. Хӕстон архӕйдтыты рӕстӕджы уӕрӕсейаг ӕмӕ советон ӕфсӕддонтӕй хӕстон ӕхсар ӕмӕ стыр хъӕбатырдзинад чи равдыста, уыцы ӕбӕрӕг салдатты рухс ном сын усон кӕнынц. Ацы бон хуымӕтӕджы ӕвзӕрст не рцыд Мӕскуыйы бынмӕ немыцаг ӕфсады ныддӕрӕн кӕныныл 55 азы сыххӕсты бон. Ленинградмӕ фӕндаджы 45-ӕм километрыл уӕвӕг ӕфсымӕрон ингӕнӕй рахастӕуыд ӕбӕрӕг салдаты мӕрдон буар ӕмӕ цытджын ӕгъдауӕй бавӕрдтой Мӕскуыйы Кремлы размӕ Александровский сад кӕй хонынц, уым. Ӕбӕрӕг салдаты кӕм бавӕрдтой, уыцы бынаты 1967 азы ӕстӕм майы гом ӕрцыд мемориалон архитектурон ансамбль Ӕбӕрӕг салдаты ингӕн. Мемориалы бӕстастӕу ингӕны сӕр фӕзуат арӕзт ӕрцыд цыргъ гранитӕй, бронзӕйы арӕзт фондзтигъон стъалыимӕ. Уымӕн йӕ астӕу судзы ӕнусон арт, кӕцыйы ссыгътой Санкт-Петербурджы Марсон быдыры судзаг артӕй. Ингӕны уӕлӕ фыст ӕрцыд «Дӕ ном у ӕбӕрӕг, дӕ хъӕбатырдзинад ӕнӕмӕлгӕ». Кремлы раз мемориал ссис символикон бынат, ома се ввахс адӕмӕ бӕрӕгӕй кӕмӕ фесӕфтысты, уыцы адӕмӕн. Ӕбӕрӕг салдаты бон Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты чи фӕмард, ӕрмӕст уыдоны рухс ном ссарыны бон нӕу, фӕлӕ ма у хӕстон конфликты рӕстӕджы чи фӕмард ӕмӕ бӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон чи ӕмиу кӕны, ахӕм бӕрӕгбон. Цоциты Фатимӕ, Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм адӕймаг нӕй, кӕцы Мӕскуымӕ ныццӕугӕйӕ ӕнӕзонгӕ салдаты цӕрты бынмӕ ма бацӕуа ӕмӕ йын йӕ ном ма рымыса. Гри абон райсом съемкӕтӕм куы тагъд кодтон, тагъд-тагъдӕй мӕхиуыл тӕнӕгдӕр дарӕс акодтон ӕмӕ суазал дӕн. Мо фӕрынчын у уеддӕмӕ цыфӕнды ӕруӕд, уӕд стӕй нал ӕвӕрд куыд уыдзӕнис? Ой, зымӕг ӕрбалӕууыдис ӕмӕ уӕ курӕг стӕм уӕ уӕлӕ хъарм скӕнут, уый тыххӕй ма уазал куы бацӕуы уӕнгты, уӕд нӕниздзинад дӕр фӕцуды. Ацы алафон дӕр йӕхирдыгонау вӕййы рӕсугъд. Зымӕг фидауы йӕ уазал бонтӕ ӕмӕ стыр митӕй, фӕлӕ фӕстаг азты стыр мит нал фӕуары. Зымӕгон бонтӕ дӕр вӕййынц азафонмӕ гӕсгӕ ӕнӕмбӕлон хъарм, уый та фӕсайы адӕмӕй бирӕты, уӕлдайдӕр та ӕвзӕнгтӕ ӕмӕ боныгъӕдмӕ скӕнынц тӕнӕг дзаумӕттӕ. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зымӕг уӕддӕр зымӕг у ӕмӕ дохтыртӕ куыд амонынц, афтӕмӕй нӕ хъӕуы нӕдӕр тынг тӕнӕгкондӕй цӕуын, нӕдӕр тынг хъарм. Когда на улице тепло, конечно, очень тепло одеваться не стоит. Человек перегревается, он начинает потеть, потом это начинается переохлаждение наоборот. Естественно, человек может легче заболеть, если он одет слишком тепло. Одеваться слишком легко тоже не стоит. Нужно одеваться так, как человеку комфортно, но не переусердствовать. Особенно это касается детей. Дети чувствуют погоду легче, чем взрослые. Их нужно одевать немного легче, чем как бы оделся бы взрослый человек в период. Цӕмӕй адӕймаг тыхджындӕр уа алыхуызон инфекцитӕ ӕмӕ вирустӕм, ома ма фӕрынчын уа, уый тыххӕй алчидӕр хъуамӕ йӕхи бавӕра. Стӕй ма дохтыртӕ куыд амонынц, уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъӕуы вакцинаци кӕнын дӕр. Мы рекомендуем прививаться всем, и детям, и взрослым. Сейчас у нас активно идет вакцинация против гриппа. И мы рекомендуем всему нашему населению привиться и быть готовыми к похолоданию, к вирусным инфекциям. Зымӕджы уазалӕй хи куы хъахъхъӕнай ӕмӕ боныгъӕдмӕ гӕсгӕ куы кӕнай дзаума, уӕд уазал адӕймаджы организм кӕны фидар, хъӕддых ын кӕны йе нӕниздзинад. Уазал боныгъӕд дезинфекци кӕны уӕлдӕф, амӕлынц вирустӕ, бактеритӕ ӕмӕ алыхуызон аллергентӕ. Уымӕ гӕсгӕ уазал боныгъӕды рӕстӕджы хӕдзары бадын нӕ хъӕуы. Сатӕг уӕлдӕфмӕ тезгъо кӕнын ӕмӕ зымӕгон спорты хуызтӕй архайын адӕймаджы организмӕн хӕссынц стыр пайда. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Нӕ телекӕсджытӕ хъусут, цӕуӕн дзуры дохтыр ӕмӕ йын йӕ фӕндтӕ хӕст кӕнут. Цӕргӕ. Нӕ телекӕсджытӕ кӕд уӕ исчи рӕхснырста, уӕд ын дзурӕм цӕргӕ, ӕмӕ ма цымыдисон уый у, ӕмӕ ацы ныхас кӕцӕй фӕзындис, ацы хъуыды. Цӕмӕ дзурынц цӕргӕ? Зӕгъӕм, Европӕйы бӕстӕты цӕргӕ бӕсты зӕгъынц, чи рӕхснырсы, уыдон сӕхӕдӕг зӕгъынц хатыр. Уымӕ куыддӕр сӕм фефсӕрмы вӕййынц, уымӕ цыдӕр. Раст нӕ сарӕзтой ахӕм хуызы. Фӕлӕ махмӕ та куы рӕхснырсынзӕдын, чи фӕцырдо, чи фӕфыццаг, уый дзуры: цӕргӕ, цӕргӕ. Мӕ уый дӕр фӕстӕмӕ хъуамӕ зӕгъа, бирӕ цӕр, нӕ. Махмӕ нӕ дзурынц хатыртӕ. Ныр дӕр махмӕ чидӕртӕ байдыдта дзурын, хатыр, фӕлӕ мӕм куыддӕр ӕрбайсгӕ хъуыддаг кӕсы, зонут, цӕргӕ, Мӕ дын уый фӕстӕмӕ радзырдта бирӕ цӕр. Бузныг, бирӕ цӕр. Ды арӕх фӕдзурыс ӕнӕзонгӕ зӕгъгӕ, зӕгъӕм, роцӕй цӕ фӕндагыл. Ӕнӕмӕнгӕй фӕндагыл дӕр, зӕгъӕм, искуы залы бирӕ адӕм кӕм уа, уым дӕр чидӕр рахсырдта, ӕмӕ ма хъӕр кӕн цӕргӕ, ӕмӕ уый дӕм мидбылхудгӕ ракастис, ӕмӕ ды загъта бузныг, нӕ дӕ зоны афтӕмӕй. Уымӕй хуыздӕр цы и? Ӕмӕ ныр та базонӕм, цӕмӕ дзурынц цӕргӕ. Бакӕсӕм ӕм. Цӕргӕ, Роза! Цӕргӕ! Бузныг! Цӕр! Стой, бузныг. Стелла ваша. Цӕргӕ! Бузныг! Цӕргӕ! Здравствуйте! Адӕймаг кӕдӕй райдыдта ӕхснырсын хӕйрӕг йӕ зонӕджы, арфӕтӕ дӕр кӕдӕй райдыдтой, ӕви дӕр зын зӕгъӕн у, мӕнмӕ ацы рмӕгыл уадиссаг фыст ницы ис. Фӕлӕ нӕм цы баззади, мӕ практикон царды цы нӕм уымӕй уыди арфӕйы охыл. Цӕмӕй чи рыхснырста, уымӕн йӕ царды бонтӕ уый дӕргъвӕтин рӕсугъд ӕнӕмаст. Мӕ чи рыхснырста, уымӕн-иу загътой: цӕр, цӕр, бирӕ фӕцӕр, ӕмӕ йӕм стӕй ноджы дӕр бирӕтӕ бафтыдтой, чи дын и хӕудонимӕ мӕ кӕй уарзыс хӕудонимӕ мӕ ӕндӕртӕ. Мӕ кӕдзӕны хъӕуы уыцы ӕхснырсын, ӕз ӕй мӕхӕдӕг схатын хӕумӕй баззади, цӕстуарзоны тыххӕй, арфӕйы тыххӕй, лӕггады тыххӕй. Ӕгӕр ӕхснырсыл чи схӕцыдис, уымӕн алы ӕхснырсӕн арфӕтӕ нал кодтой. Ноджыдӕр бирӕ цӕрут нӕ телекӕсджытӕ. Базыдтам ӕй, уыцы хъуыды кӕцӕй рацыдис, цӕргӕ дзурын, ӕмӕ дарддӕр та мах хъуамӕ бакӕсӕм. Ӕмӕ дарддӕр та базонӕм, абон нӕм чи фӕуазӕг и. Хуссар Ирыстоны телеуынынады размӕцыды бирӕ журналисттӕ бахастой сӕ хайбавӕрд. Нӕ телеуынынад бирӕ уӕззау ӕмӕ тыхст рӕстӕджыты сӕрты рахызт йӕ сарӕзтӕй фӕстӕмӕ. Ацы уӕззау бонты телеуынынады чи куыста, уыцы адӕммӕ хауы Бестауты Валентина дӕр. Алкӕцы коллективы дӕр вӕййы ахӕм адӕймаг, цӕстуарзонӕй кӕстӕр кусджытӕн зондамонӕг ӕмӕ ӕххуысгӕнӕг чи свӕййы. Бестауты Валентинайы тыххӕй бирӕ ис дзурӕн. Телеуынынады историйы уыд бирӕ ахӕм цаутӕ ӕмӕ зымӕджы уазал хатӕнты бадгӕ уацхӕсджытӕ уӕддӕр кодтой сӕ куыст. Уыцы адӕмы хсӕн уыд Валентина дӕр. Йӕ алӕвӕрдты сӕйрагдӕр раздӕхӕн у ирондзинад, ирон ӕгъдаумӕ фарн рапарахат кӕнын. Валентина телеуынынады ныр кусы дыууын азмӕ ввахс. Уый арӕзта ӕмӕ ныр дӕр аразы бирӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр алӕвӕрдтӕ мадӕлон ӕвзагыл, фӕлӕ кӕдфӕнды дӕр Валя ӕрмӕджыты ис ӕвӕрд мадӕлон ӕвзаг уарзын, ирон адӕмы рӕсугъд ӕгъдӕуттыл дзурын ӕмӕ сӕ пропагандӕ кӕнын, цӕмӕй сӕ зоной кӕстӕр фӕлтӕр, мӕнӕ царды ныппиноныг уой. Хуссар Ирыстоны хъӕуты цӕрджытӕй бирӕтӕ батӕхуды кӕндзысты Знауыры районы Убиаты хъӕуы цӕрджытӕм, уымӕн ӕмӕ уый ӕрбынат кодта сосӕ фӕндагмӕ ӕввахс тӕккӕ хъӕдрӕбын. Иудзырдӕй, дзӕнӕты бӕстӕ кӕй хонынц, раст ахӕм ран уӕвы Убиаты хъӕу. Хъыгагӕн, ныртӕккӕ нӕ республикӕйы ис бирӕ ахӕм дӕрддзӕф хъӕутӕ, цырӕтты ма баззад дыууӕйы та ӕртӕ хӕдзары, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, ӕппӕт хъӕутыл дӕр Бестуанӕн бантыст ӕрзилын. Валя фены адӕмы проблемӕтӕ ӕмӕ сӕ равдисы йӕ алӕвӕрдты телекӕсӕгӕн, фӕдзуры хъӕуты истори ӕмӕ ирон адӕмы цардуагыл рагзаманӕй абоны онг. Коллективы хсӕн Валя у хъарм ӕмӕ фӕлмӕнзӕрдӕ адӕймаг. Не хсӕн ис бирӕ ӕвзонг фӕсивӕд ӕмӕ дзы алчидӕр сыгъдӕгзӕрдӕ дары Валентинӕмӕ, уымӕн ӕмӕ ацы хъарм удыхъӕд Валяйӕн йӕхицӕй цӕуы. Бирӕ рӕстӕджы кӕимӕ кусы, уыцы адӕмы ныхӕстӕм гӕсгӕ бузныг сты, хъысмӕтӕй ахӕм адӕймаг кӕй ис сӕ фарсмӕ коллективы. Куыд ӕмкусӕг, афтӕ та йын зӕгъӕн дӕр нӕй, фӕлмӕн адӕймаг. Уый зӕгъдзынӕн афтӕ мӕ йӕ куысты уый никуы никӕимӕ зудзых нӕ фӕци, уый никуы никӕй нӕ бахъыгдардта, нӕ бафхӕрдта, ӕппӕлын йеддӕмӕ мӕ хорз салам, мӕ зӕрдиаг салам йеддӕмӕ никуы никӕмӕн взӕрвӕццӕгӕн нӕдӕр ӕй бафӕнддзӕни. Куыд мад, афтӕ та йын бынтон зӕгъӕн дӕр нӕй, схъомыл кодта хорз сывӕллӕттӕ, ис хорз сӕрыхицау. Уый ӕрмӕст бинонтӕй нӕ вӕййы, фӕлӕ мадӕй цӕуы сӕйраджыдӕр хӕуцы хъомылдзинад, хӕуцы хорздзинад, хӕуцы уарзондзинад. Уый лӕгъз кӕны, уый фӕлмӕн кӕны, уый хъӕрмуд кӕны бинонты цард. Ӕмӕ Валя куыд хӕдзарон ӕфсин, афтӕ та йӕ армыконд никӕимӕ хӕццӕ кӕны. Мӕнӕ суанг тъилиуннадмӕ йӕ конд кӕрдзынтӕ, йӕ къонсерварыстытӕ ӕмӕ йӕ хӕринӕгтӕ куы рбахӕссы, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъдзынӕ, ахӕм Нарты Сатана фӕстийӕ баззади. Ноджыдӕр ма уын дзурӕм райсом та хорз ӕмӕ ныртӕккӕ мах зӕгъдзыстӕм, абон нӕ уазӕг чи у. Нӕ уазӕг та у тынг цымыдисон адӕймаг, дыууын азӕй фылдӕр кусы нӕ паддзахадон телерадиокомпани Иры, у сгуыхт журналист нӕ республикӕйы. Ӕмӕ ныр хъуамӕ йемӕ аныхас кӕнӕм, уымӕн мӕ тынг фӕнды йемӕ дзурын, ныхас кӕнын ӕмӕ ма дзы уыимӕ мах дӕр райсӕм мастер-класстӕ. Бестауты Валя, дӕ райсом хорз. Мӕ райсом хорз. Нырма нӕ зӕгъут телеуынады цӕмӕн байдыдтай кусын, цы дӕ бахаста телеуынадмӕ? Раст ын куы зӕгъон, уӕд фыццаджыдӕр мӕ фӕндаг телеуынынадмӕ не скодтон. Ӕз куыстон газеты. Газетмӕ та бацыдтӕн, мӕнӕ нӕуӕдзӕм азты хӕст йӕ тӕмӕны куыд ис, уӕд. Уымӕн ӕмӕ уыцы рӕстӕджы иууылдӕр адӕм, уӕлдайдӕр сылгоймӕгтӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ аивылдысты фалӕмӕ, сӕрмагондӕй сӕ арвыстой, цӕмӕй сӕ бахъахъхъӕдтаиккой, ӕппынӕдзух ӕхстыты бын уыдыстӕм. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы ӕз бацыдтӕн газет Хурзӕрин-мӕ. Кӕйдӕр зӕрдыл ӕрбалӕууыди, Бестауты Валя, дам, иронау хорз зоны ӕнхъӕлдӕн. Ӕмӕ уым райдыдтон кусын. Дзӕвгар рӕстӕг куы рацыдис, уӕд Остъаты Мадинӕйы рӕстӕг уыдис уӕд, ӕмӕ йӕм куыста Бестауты Элинӕ дӕр. Ӕмӕ сӕ зӕрдыл уыдонӕн дӕр рыфтыдис, цӕй иронау зоны ме нӕхимӕ ӕрбакӕнӕм, зӕгъгӕ. Ныр мӕм дыууӕ къуырийы бӕрц фӕцыдис Елина, ӕмӕ йын раст зӕгъгӕ фӕтарстӕн дзы, зӕн нӕ бакусдзынӕн уыцы ран тынг ӕд мӕм кастис сӕн хӕдзухи къранӕй кӕс. Фӕлӕ уӕддӕр, кӕд дӕм дӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуа, уӕд дӕм ралидздзынӕ фӕстӕмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ысразы дӕн, ныццыдтӕн, фыццаг рӕстӕджы зындзинӕдтӕ уыди, раст дын куы зӕгъон, уӕд микрофонӕй дӕр тарстӕн. Стӕй нӕ зонын, цыдӕр тасдзинад-иу мын миӕнгтӕ уагъта, миййаг мӕ ныхасӕн адӕмы зӕрдӕмӕ куы нӕ суа. Ӕмӕ уыцы тас миӕнгтӕ уыдис. Стӕй сабыргай-сабыргай ӕрцахуыр дӕн. Ӕмӕ мӕхинымӕр хъуыды кодтон, зӕгъӕн, ӕз алидзынмӕ куы хъавыдтӕн, уӕд ӕй цавӕр у, ӕнӕбынцад у, аирвӕзтӕн дзы. Иу цыбыр дзырдӕй, изӕр-иу мӕхимӕ экранмӕ куы хъуыстон, уӕд мӕ фӕндыдис хуыздӕрӕй-хуыздӕр мын куыд айтмӕ мӕм афтӕ кастис, цыма нӕ мын уайы. Фӕлӕ уынгты рӕстӕгӕй куы рацӕйцыдтӕн, уӕд мыл ӕмбӕлдис бирӕ адӕм, кӕцытӕ мын дзырдтой, о, дӕ хъӕлӕс нӕ фӕстӕ хъусынтыл фӕвӕййӕм. Мӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон нӕ уырныдтой, афтӕ мӕм касти, абон онг дӕр мӕм афтӕ кӕсы, раст зӕгъгӕ, цыма уыдон ӕппӕлӕн ныхӕстӕ вӕййынц. Фӕлӕ цы гӕнӕн и быхсын уӕддӕр. Ӕмӕ сӕ дӕхи дӕр бауырныдта? Стӕй нӕ мӕ бауырныдта, Гри. Ахӕм нӕ дӕн, йӕхиуыл чи феввӕрса. Кӕд мыл азтӕ ацыди, кӕд телеуынынады абоны онг дӕр кусын ӕмӕ бирӕ рӕстӕг у, уӕддӕр мӕхицӕй бирӕ домын растудӕй хъуамӕ зӕгъон. Уӕддӕр мӕм афтӕ кӕсы ныр дӕр, хуыздӕр хъуаг дӕн, уӕддӕр хуыздӕр хъуамӕ уыдаин, уӕддӕр хуыздӕр хъуамӕ ныхас кӕнин. Фӕлӕ цы гӕнӕн ис? Дӕ фыццаг репортаж, дӕ фыццаг алӕвӕрд цӕуыл уыдис, кӕуыл уыдис, хъуыды кӕныс? Хъуыды кӕнын никуы мӕ ферох уыдзӕнис уыцы бон. Уый уыдис вибромашинӕмӕ мӕ рарвыстой репортаж дӕм скӕн. Ӕмӕ Борнӕтӕ ӕхсӕвбонмӕ ахӕм Фыццаг мӕ фиппайды уырдӕм ӕрвыстой вибромашинӕмӕ. Уымӕн ӕмӕ ног хабӕртты куыстон ӕд сӕрмагонд алӕвӕрдтыл нӕ, фӕлӕ ног хабӕрттыл. Ӕмӕ ӕхсӕвы хъуыды кӕны, Ир куы бацӕуон, уӕд цӕмӕй райдайдзынӕн, куыд уыдзынӕн, мӕ фарстытӕ куыд уыдзысты. Ӕмӕ уӕ бауырнӕд, мӕ фарстытыл куы хъуыды кодтон, уӕд арызтон кадртӕ дӕр, ӕмӕ уӕ никуы ферох уыдзӕни, Гӕбӕраты Вадимимӕ ацыдтӕн фыццаг хатт еуӕд. Ӕмӕ йын дзурын, Вадим, мӕнӕ Уый та оператор, нӕ? Уый та оператор уыди. Ӕмӕ йын дзурын, зӕгъын, мӕнӕ мӕ уыцы кадр хъӕуы, уыцы кадр мӕ хъӕуы, уыцы кадр мӕ хъӕуы. Ӕмӕ куы рацыдыстӕм, уӕд куысты афтӕ, мӕнӕ диссаг. Йӕ кадртӕ, дам, мын дзырдта йӕхӕдӕг. Мын стӕй мӕхи дӕр бафарста, куыд, дам, мын сӕ афтӕ амыдтай. Мӕ зӕгъын, текст ӕз уырдӕм куы ркастӕн, мӕ мӕ цы хъуыдыйы куы федтон, уӕд текст мӕхи мидӕг фыстон, мӕхицӕн ӕй арӕзтон ӕмӕ йӕ ӕмбӕрстон, цы кадртӕ мӕ хъуыдис, уый. Мӕ райгондӕй баззади оператор, раст ын куы зӕгъон. Тынг хорз, тынг хорз. Ды арӕх фӕуадзыс мӕнӕу просто кӕй фӕхонынц, уый уӕнгты адӕмы фӕрцы, зӕгъгӕ, ирон ӕвзагыл. Ӕмӕ дын зын нӕ вӕййы адӕмимӕ махмӕ Хуссар Ирыстоны уӕлдайдӕр камерӕтӕ куы фенынц, уӕд лидзынмӕ фӕвӕййынц. Мӕ куыд сӕм ссарыс подход? Фӕййафы сӕм. Раст зӕгъыс, нӕ адӕм ӕцӕгӕйдӕр камерӕтӕй тынг тӕрсынц. Стӕй дӕр тынг тӕрсынц, ныхас куы нӕ базоной, уымӕй, ӕмӕ куы фӕхудинаг уой. Фӕлӕ уым худинагӕй ницы и. Уыцы ӕрфарст ӕз аразын ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй, цӕмӕй ӕрвылбон дӕр пайда кӕнӕм, махӕй цы дзырдтӕ ферох сты, уыдонӕй. Зӕгъӕм, бирӕ ахӕм хӕринӕгтӕ и, кӕцытӕ ӕрвылбон дӕр нӕ фынгыл сты, фӕлӕ сыл хъуыды дӕр никуы кодтам. Ӕмӕ мӕм уый куыддӕр, кӕмдӕр мӕхимидӕг годдӕр кӕсы. Цӕмӕн уый зонут? Ау, мах ирӕттӕ стӕм, ӕмӕ цӕмӕй ирон стӕм? Не взагӕй мӕ не гъдӕуттӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ де взагы спайда кӕнӕн цы дзырдтӕ ис, уыдонӕй куы нӕ пайда кӕнай, уӕд уый мӕнмӕ раст нӕ кӕсы. Ноджыдӕр ма уын ӕй зӕгъӕм. Мах хъуамӕ дзурӕм иронау, уымӕн ӕмӕ мах стӕм ирон адӕм. Ӕндӕр нациты уӕлдай мах къаддӕр стӕм, ӕмӕ не взагыл нӕхӕдӕг куы нӕ хӕцӕм, куы нӕ йын аргъ кӕнӕм, куы нӕ йӕ уарзӕм, уӕд ныл стых уыдзысты ӕндӕртӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ раст уын куы зӕгъон, уӕд гыццылӕй фӕстӕмӕ куыддӕр хиуарзондзинад ис уыцы хъуыддаджы. Фыццаджыдӕр мӕхи взаг. Раздӕр ахӕм рӕстӕг уыдис, ӕмӕ иу хъӕууон адӕмӕн иууылдӕр алы кӕмӕндӕр, алы ӕмбӕстагӕн дӕр газеттӕ хъуамӕ рафыссын кодтаиккой. Ӕмӕ хъуыды кӕнын, постхӕссӕг-иу сӕ куы ӕрбахаста, уӕд-иу скъолайы цалынмӕ не рбацыдтӕн, уӕдмӕ-иу нӕ фынгы уӕлӕ ӕрывӕрдтой мӕнӕ цалдӕргай газеты. Цалдӕргай газеттӕ-иу дзы уыдис, ӕмӕ-иу сӕ афтӕ апырх кодтон, ӕмӕ-иу фыццаг фелвӕстон ирон газет «Советон Ирыстон». Нӕ барындзӕни, мӕнӕ-иу ӕл афтӕ зыдӕй мӕ цӕст ахастон. Стӕй-иу ыл уӕд уый фӕстӕ иннӕтыл дӕр анцадтӕн, мӕ уый фӕстӕ та иннӕ газеттӕ райстон. Нӕ зонын, ерын цӕмӕдӕр гӕсгӕ раст уын куы зӕгъон, уӕд кӕмӕдӕрты уый тынг стыр кӕсы, нӕхи взагыл нӕ, фӕлӕ ӕндӕр взагыл куы дзурӕм, бауырнӕт уӕ, ӕз иу взагы ныхмӕ дӕр нӕ дӕн. Ӕз тынг уарзын ӕндӕр ӕвзӕгты дӕр, уымӕн ӕмӕ цал ӕвзаджы зонай, уал адӕймаджы дӕ. Фӕлӕ уӕддӕр дӕхицӕн сӕрмагонд цы у, цӕмӕй адӕймаг дӕ, сӕйраг ул куы нӕ хӕцай, уӕд ын ӕй комкоммӕ зӕгъын куыд фӕнды мӕ бамбарут, ды ничи дӕ. Уыл ма цалдӕр взаг куы дзурай, цалдӕр адӕймаг дӕ, ӕмӕ иронау куы дзурай, то дӕ ирон адӕймаг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз афтӕ ӕмбарын, ӕз ӕй ӕмбарын кӕнын, ноджыдӕр ма уын ӕй зӕгъын, ӕз ӕрмӕстдӕр ирон уыдзынӕн уӕд, кӕд мӕ ме взагыл дзурон, кӕд мӕ не гъдӕуттыл хӕцон. Взаджы тыххӕй ской кодтам ӕмӕ дӕм афтӕ нӕ кӕсы, Валя, ӕмӕ фӕстаг рӕстӕджыты ирон ӕвзаг куыддӕр ӕндӕр къӕпхӕнмӕ рахызтис, ӕндӕр хуызоныл сдзырдтой фӕсивӕд дӕр. Уымӕ смудный, афтӕ зӕгъӕм. Раст уын куы зӕгъон, уӕд фӕстаг рӕстӕджы мӕнӕ нӕ ӕгӕр куы рбалхъывтой не знӕгтӕ, ӕмӕ нын не взаг нӕ дзыхӕй стонынмӕ куы рхъавыдысты, ӕмӕ нын сӕхи взаг куы ныббиноныг кӕнынмӕ хъавыдысты, уӕд ыл бирӕтӕ ныхъхъуыды кодтой. Алчи нӕ. Фӕлӕ тынг бирӕтӕ. Ӕмӕ ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ афтӕ чи хъӕр кӕны, не знаг сӕфы, сӕфӕм, ӕз уыдонимӕ разы нӕ дӕн. Уымӕн ӕмӕ фӕстаг азты стыр куыст кӕнынц нӕ иумиаг ахуырадон скъолаты мадӕлон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ. Ӕз сын ныллӕг мӕ сӕрӕй кувын. Бирӕ архайынц, бирӕ аразынц, цӕмӕй нӕ мадӕлон ӕвзаг размӕ цӕуа. Ӕмбарынц ӕй фӕсивӕд дӕр, ӕмӕ кӕд раздӕр афтӕ нӕ уыд, уӕддӕр ыл ныр хуыздӕр райдыдтой дзурын скъолаты дӕр ӕмӕ алыран дӕр. Уынгӕ дӕр, мӕнӕ социалон хызӕгты дӕр смудный ирон ӕвзарӕг модӕй бацыдис, афтӕ зӕгъӕм, фӕсивӕды заргоммӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ уый хорз у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Нӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕн ма тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Мӕнӕ хӕрз гыццылӕй сабидӕтты дӕр мадӕлон ӕвзагыл чингуытӕ кӕй сарӕзтой, уый. Уӕд цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ саби гыццылӕй куы нӕ сахуыр уа йӕхи взагыл, уӕд ӕй куыннӕ бауарза хӕрзкъаннӕгӕй, уӕд ын ӕви фӕстӕ йӕ сӕры тынг зынӕй нытъысдзынӕ. Ирон ӕвзагыл хъӕуы чингуыты ӕмӕ кинотӕ аразын, мультфильмтӕ кӕд уыныс, уыдон тӕлмац кӕнын ирон ӕвзагмӕ, уыдонӕн фыццаг чиныгы разӕй дӕр зӕгъдзӕн афтӕ ӕмӕ ныры рӕстӕг афтӕ ӕмӕ мультфильмтӕ кӕд уыныс, Хӕвдур хъумӕ тӕлмац кӕнуй иронау ӕма сӕ сывӕллӕттӕ иронау кӕсуй, ӕма уӕд нӕ ирон ӕвзаг цӕгӕдӕр рахизӕн ӕндӕр, ӕндӕр ӕмвӕзадмӕ ӕма сывӕллӕттӕ кӕд ма еныр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, беретӕ дзурынц уруссагау, иронау нӕ, фӕлӕ уыдон дӕр рахиздзысты ирон ӕвзагмӕ. Афтӕ у. Уый хорз у, фӕлӕ мах алкуы уый кӕнӕм, уӕддӕр дӕ царды хабӕрттӕ, дӕ куысты хабӕрттӕ ныр телеуынынады кусыс ныр дӕр. Ӕмӕ уыйбӕрц рӕстӕджы, ӕвӕццӕгӕн, тынг бирӕ лӕвӕрттӕ сарӕзтаис сӕрмагонд адӕмыл, адӕймагыл дӕр нӕ, сӕрмагондӕй хицӕн алӕвӕрдтӕ, кӕцытӕ сезонгай цыдысты. Дыууын азы мидӕг дӕ алӕвӕрдтӕ искӕцы баззадис дӕ зӕрдӕ, дӕ хъуыды, кӕцы ныр дӕр нӕ рох кӕныс. Нал цӕуы эфиры, фӕлӕ куыддӕр дын баззадис алы аххосӕгтӕм гӕсгӕ. Григорий, растон куы зӕгъон, уӕд уыцы азты дӕргъы ӕз бакуыстон 13 рубрикӕимӕ. Ӕмӕ дзы алы рубрикӕ дӕр афтӕ мӕ йын арызтон ӕмӕ йыл нӕ хъуыды кодтон, ӕмӕ нӕ адӕмӕн мацы пайда ӕрхастаид. Фӕлӕ уӕддӕр рацӕгъгӕ, ӕз афтӕ зӕгъин, мӕ мын дзы алкӕцыдӕр зынаргъ уыди. Уымӕн ӕмӕ мадӕн йӕ хъӕбултӕй уӕлдай нӕй. Алкӕцыдӕр дзы мхуызон уарзы, иугъуызон тыхтӕ сыл хардз кӕны, афтӕ ма лӕвӕрттӕ дӕр. Хорз бамбӕрстон, фӕлӕ дӕр дӕ алӕвӕрдтӕ иу гӕнӕн нӕй, мӕ кӕцыдӕр цӕмӕндӕр гӕсгӕ гӕнӕн худӕджы хабар уыдис. Гӕнӕн ис ӕмӕ ӕндӕр хабар, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ цыдӕр цау уыцы алӕвӕрдимӕ баст у. Мӕн нӕй радзур исты цымыдисон цау. Зӕгъӕм, иу хатт уӕд Хъуылымбегты Роберт уым директорӕй куыста. Ӕмӕ мын афтӕ, хердӕм фӕсхӕст, нӕ дӕм ӕдзух ницы дам нӕм цӕуы, нӕ нӕм театр ӕвдисынц, нӕ нӕм кинотӕ ӕвдисынц, нал концерттӕ ис. Ӕмӕ ма дам исты ӕрхъуыды кӕнӕм фӕлӕ иумӕ. Ӕмӕ дын ӕрымысыдыстӕм, ахудымӕ фылдӕр фӕцӕрай. Ӕрбахуыдтам-иу ахуыргонд адӕм дӕр дзы уыди, хуымӕтӕджы адӕм дӕр дзы уыди. Ӕмӕ-иу худӕджы царды мидӕг цы рцыди, ӕцӕгӕй ахӕм худӕджы хабӕрттӕ-иу ракодтой. Ӕмӕ-иу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕхудтыстӕм. Иу цыбыр дзырдӕй, мӕхӕдӕг разы уыдтӕн, афтӕ ӕхсызгондзинад кӕй ӕрхастам нӕ телемӕкӕсджытӕн, уымӕй. Ӕмӕ дын уӕд иу хатт иу лӕджы ӕрбахуыдтон хъӕуы лӕджы, ӕмӕ йӕм юмор тынг бирӕ. Ах, Хуыцау, никуы мӕ ферох уыдзӕнис уыцы цау. Ӕмӕ дын уӕд иу хатт ахӕм хабар ракодта. Цы-иу дзырдта, уый-иу сӕ хъӕуы цы рцыди, ахӕм дӕвдӕстӕ. Иу хатт ӕм нӕ сыхӕгты ус марды фсон скодта. Марды фсон скодта, ус ныхъхъӕбӕр и, ратил-батилӕй кӕнынц, бинонтӕ цъӕххарст кӕнынц, ӕмбу кӕнынц, ӕмӕ дын хъӕуы кӕрон та цардис цавӕрдӕр дохтыр. Ныр дохтыр ӕддӕр дохтыр у, ӕмӕ дын ӕй куы скӕниккой, ӕрӕмбырд сты нӕхъӕн хъӕу. Сӕхи марынц бинонтӕ, ус уӕддӕр, дам, хъӕбӕрӕй хуыссы. Нӕ фезмӕлыди, цавӕр дудгӕбойнаг уыди, нӕ бамбӕрстон мӕхӕдӕг дӕр. Ӕмӕ дын ацы дохтыры куыст кодтой, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дохтыр ӕддӕр дохтыр у, мӕ бамбӕрста, ус ахӕм хинвӕнд кӕй скодта. Ӕмӕ дын ӕй райдыдта сгарын, ӕмӕ дын гуыбынон куы ныххӕццӕ, йӕ гуыбынмӕ йын рывнӕлдта, ӕмӕ дын ус фӕгӕпп ласта. Раудгаси. Къухвнӕлдӕй раудгаси. Ӕвӕццӕгӕн фӕтарсти, къухтӕ бынмӕ куы уӕд. Ӕмӕ дын куыддӕр фӕдӕн, зӕгъын, херц ми бакӕнон, систомӕй. Ӕмӕ уӕд режиссер Козаты Инал уыдис. Ӕмӕ йӕм фӕдзырдтон, зӕгъын, Инал, куыд бакӕнӕм? Роберт ам нӕй, мӕ ацы юмор ауадзӕм, афтӕ. Ӕмӕ дам ӕй калыг кӕна уӕд, уӕд ма дам дзы суыдзӕнис, апта мын аппардзынӕ ӕмӕ дам хъӕугӕ дӕр кӕй кӕны. Ӕз дӕр дын ӕй ауагътон. Ӕмӕ дын чидӕртӕ сӕхи, ну, номгай сӕ нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ сӕхи фӕтыхустӕ кодтой ӕмӕ мын уайдзӕфтӕ райдыдтой. Ӕмӕ уӕд тынг зын мын уыдис мӕ зӕрдийӕн, зӕны хорздзинадыл архайдтам мах Робертимӕ. Хадон бынтон сӕ сӕрызонд зыгъуыммӕ ку ӕндӕр Уӕрӕсе каналтӕм бакӕс, цас юмор дзы уыди мӕ дзы ӕвзӕр ныхас дӕр уыди, ӕндӕр дӕр. Ӕмӕ дын нал ӕй систон. Тынг фӕмӕт кодтон. Иу цыбыр дзырдӕй мӕ зӕрдӕмӕ уыцы тынг айстон, фӕлӕ йыл абон дӕр куы хъуыды кӕнын, уӕд худӕгӕй мӕхӕдӕг. Худӕг у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стӕй Ай уыдис, мӕ зӕрдыл тынг едӕй сбадардтон. Ныр та дын цы алӕвӕрдтӕ цӕуы нӕ телеуынынады? Ныртӕккӕ нӕ телеуынынады ӕз кусын не гъдау, нӕ удварны тыххӕй алӕвӕрдтыл. Уымӕн ӕмӕ ӕз хорз ӕмбарын, мах не гъдӕуттӕ куы ферох кӕнӕм, уӕд махӕн хорз нӕ уыдзӕн нӕ хабар. Мах ноджыдӕр ма зӕгъӕн, не гъдӕуттӕй адӕм стӕм, ӕмӕ уыдон рох кӕнын нӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ ӕндӕр нацитӕй мах хицӕн кӕнӕм не взаг ӕмӕ не гъдауӕй. Арӕхдӕр дӕ лӕвӕрттӕ цӕттӕгӕнгӕ цы зындзинӕдтыл сӕмбӕлыс? Раст куы зӕгъон, уӕд ӕз афтӕ нӕ зӕгъин, ӕмӕ мын цыдӕр хъуыддаджы тынг фӕзын вӕййы. Нӕ, ахӕм ӕвзонг лӕппутимӕ кусын, оператортӕ нӕ, мӕ сын ӕз мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын, тынг сӕ уарзын, мӕнӕ цыма раст мӕхи хъӕбултӕ сты, афтӕ, ӕмӕ ӕз никуы хъуыды кӕнын, искӕмӕ сӕ радзырдтон, ӕмӕ сӕ исчи афтӕ загъта, нӕ, Валя, нӕй нын рӕстӕг, кӕннод нал цӕудзыстӕм. Ахӕм проблемӕтыл рацӕгъгӕ ӕз не мбӕлын. Стӕй рагацау кӕй фӕисын, уымӕ дӕр адзурын, цӕмӕй бынат уа ӕмӕ цал сахатмӕ базыдтам, уал сахатыл сымбӕлӕм. Ӕмӕ дзы не взарӕн рацӕгъгӕ тынг зындзинӕдтӕ нӕ мын вӕййы, уый нӕ операторты фӕрцы. Тынг хорз. Куыд дзӕбӕх у адӕймаг амондджын у, кӕд ӕмӕ йӕ куыст уарза ӕппӕт зӕрдӕйӕ ӕмӕ не мбарын адӕмы кӕд уым фӕцӕуынц куыстмӕ ӕмӕ сӕ удхӕссӕг уынынц сӕ куыст. Стӕй йӕ куыст хорз зындзинӕдтӕ нӕ уыдзӕнис. Нӕдӕр уыдзӕни. Ницы Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг цымыдисон ныхас акодтам, цымыдисон адӕймаг нӕм ӕрбахызти, цыма уый тыххӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Бузныг дын, Воля, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, кӕй нын радзырдтай дӕ хабӕрттӕ, дӕ зӕрдӕ нын кӕй бакодтай. Ӕмӕ дын ноджыдӕр бирӕ азты кус, тӕсчынӕй мӕ мохӕн дӕ хистӕртӕ фылдӕр ратт. Бузныг. Ӕз мӕ куыстмӕ цӕуын тынг райгондӕй. Телеуынынадӕн йӕ кӕртмӕ дӕр куы бахизын, раст уын ӕй зӕгъын, мӕнӕ Хуыцауы бын мӕ зӕрдӕ райхӕлы дидинӕгау. Уымӕн ӕмӕ мидӕмӕ куы бахизыс, уӕд дыл иуӕй иннӕ рӕсугъддӕр ӕвзонг фӕсивӕд. Алкӕй уынд дӕр мын сӕ вӕййы ӕхсызгон. Амӕй размӕ мӕ чидӕр афтӕ фарста, нӕхи чызджытӕй, уыдонӕй. Валя, алкӕмӕ дӕр, дам, бахудыс, алкӕй дӕр, дам, сӕ уарзыс. Зӕн алкӕй дӕр сӕ уарзын. Уымӕн ӕмӕ уый аккаг сты, ӕз куы бахизын, уӕд дзы нӕма дӕр, абон онг дӕр иу ӕнӕуаг ми дӕр, иу ӕнӕуаг ныхас дӕр никуыма фехъуыстон. Стӕй дӕр сӕрбӕрзонд ма цӕй тыххӕй дӕн? Ӕз, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдонӕн сӕ мады цахъхъӕн дӕн, ӕмӕ уӕлдай ӕхсызгон уый у, хистӕр, кӕстӕр кӕй зонынц. Гъема мӕнӕй амондджындӕр адӕймаг. Куыд хъуамӕ уа ахӕм кӕстӕртимӕ чи куса? Дӕу та бирӕ уарзынц нӕ телекӕсджытӕ ӕмӕ сын нӕ алӕвӕрды кӕрон зӕгъӕм иумӕ дӕ райсом хорз ӕмӕ сын цӕмӕй хорз райсомтӕ цӕуой. Дӕ райсом хорз! Ма уыл хорз райсомтӕ цӕуӕд ӕрвылбон дӕр. Ныр та бозонӕм стъолтӕ нын цы рцӕттӕ кодтой гороскоп. Фыс, Овен. Ӕртыккӕгӕм декабры фысӕн бирӕ хуыздӕр уыдзӕн, цӕмӕй йӕ хӕдтулгӕ ныууадза хӕдзары ӕмӕ фистӕгӕй ацӕуа куыстмӕ. Тӕссаг бон у травмӕтӕй дӕхи бахиз. Къахӕй сыгъдӕг уӕлдӕфы атезгъо кӕн, хорзырдӕм дын бандавдзӕн иумиагӕй дӕ организмыл, дӕ мидбылты бахуд ӕмӕ бацин кӕн цыфӕнды хорздзинадыл дӕр. Ӕхца дӕм нӕй фаг, сомбон кӕнӕ ӕмӕ йыл райсомӕй ахъуыды кӕндзынӕ. Гал, телец. Кӕд ӕмӕ гал йӕ зивӕгыл фӕтӕхы уа, уӕд, цыдӕриддӕр снысан кодта абоны бонмӕ, уыдон сӕххӕст кӕндзӕн. Афтӕ бирӕ хъуыддӕгтӕ дын нӕй, ӕмӕ сыл ӕнцонӕй фӕтых уыдзынӕ. Дӕ хъуыдытӕ ӕртымбыл кӕн ӕмӕ сӕ ма парахат кӕн де мкусджыты хсӕн. Абон базондзысты, афтӕ хорз дын куыд ӕнтысы ног проекттӕ аразын. Ахӕрынӕн адджын цы у, уый стӕм хатт вӕййы пайда, фылдӕр хӕссы зиан. Изӕры бирӕ ма хӕр. Бахъахъхъӕн дӕ ахсӕн. Фаззӕттӕ, близнецы. Абон фаззӕттӕн рӕстӕг бынтондӕр ницӕмӕн нӕ фаг кӕны, ӕмӕ йӕ аххосаг у, ӕппынӕдзух телефоныл ауыгъдӕй кӕй у. Ӕнтыстдзинӕдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, ӕмкуысткӕнынадыл фӕсарӕнты куы сразы уай, уӕд. Кӕд ӕмӕ ахӕм куыстыл фӕхӕст уай, уӕд дын хорзырдӕм бандавдзӕн дӕ карьерӕйы рӕзтыл. Мыдзбыр, рак. Бӕрндзинад равдис абон дӕ куыстмӕ, дзуры гороскоп Мыдзбырӕн. Ма дӕ тыхсын кӕнӕд дӕ пълӕнттӕ цы методтӕм гӕсгӕ ӕххӕст цӕуынц, уый. Абон дӕхи бахиз ӕнӕпайда хӕрдзтӕй. Хуыздӕр уаид, куы сэкономи кӕнис, фӕлӕ де нӕниздзинады тыххӕй у рӕнтондӕр. Бынтондӕр ницы пайда у, бӕрӕгбонты размӕ фӕрынчын уай. Домбай, лев. Цавӕрдӕр дызӕрдыггаг хъуыддаг дӕ батыхсын кӕндзӕн. У цырддӕр, ӕмӕ уӕд дӕ фӕндтӕ сӕххӕст уыдзысты. Хицӕн хорзӕх ӕнхъӕлмӕ кӕсы бизнесыл хӕст домбайтӕм. Абон сын судзы цъӕххуыз светофорыл. Дӕ хӕрзтӕ раздӕр банымай, цӕмӕй дӕ хӕдзарон куыстытӕ рӕстӕгыл саразай. Хорзӕй бандавдзӕн иумиагӕй дӕ бюджетыл дӕр. Чызг, дева. Чызг рӕстӕгыл куы ахахх кӕна йӕ хъуыддӕгты ранымадӕй, перспективон ын цы хъуыддӕгтӕ не сты, уӕд ын дуне пайдаджын хъуыддӕгтӕ фӕзындзӕн. Дӕ энерги ӕнӕхъуаджы ма хардз кӕн ӕмӕ дӕ документацимӕ лыстӕгдӕр кӕс. Де нкъарӕнтӕн ӕвгъауӕй равдис, кӕд ӕмӕ дын ӕцӕг сты, уӕд. Дӕ уарзон адӕймагӕн йӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн дӕ уӕздан ахаст, уӕлдайдӕр та йын кӕд ӕрцӕттӕ кӕнай ӕхсызгон сюрприз. Тӕрӕзтӕ, весы. Ӕртыккӕгӕм декабры тӕрӕзтӕн цыфӕнды хъуыддаг дӕр йӕ къухты судздзӕн. Дӕ куысты хистӕр йӕ цӕст рӕвӕрдзӕн ахӕм диссаджы кусӕгыл, ӕмӕ дӕ гӕнӕн ис преми аккаг дӕр скӕна. Ма-иу хъыгтӕ кӕн, куысты дӕм куы бахатой, уӕлдай исты саразыны тыххӕй. Хорз бон у фӕсарӕйнаг ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ ӕрӕвналынӕн дӕр. Дӕ хӕдзарон хъуыддӕгтӕ скъуыддзаг кӕнынмӕ юморы цӕстӕнгасимӕ бавнал. Кӕдздӕм, скорпион. Дӕхи алыхуызӕн рӕуӕг митыл дӕ чи ардауы, ахӕм адӕмӕй бахиз. Уый фыццаг вӕййынц рог ӕмӕ худӕг митӕ, фӕлӕ дӕ фӕстӕдӕр къӕпхӕнмӕ басайдзысты. Ӕрмӕст дӕ сӕр нӕ, фӕлӕ ма дӕ дзыппы цы хцайы фӕрӕзтӕ ис, уыдон дӕр ӕрбайсӕфдзынӕ. Дард фӕндагыл куы сфӕнд кӕнай, уӕд ӕнӕмӕнг сбӕрӕг кӕн дӕ документты уӕвынад. Фатӕхсӕг стрелец. Абон фатӕхсӕг афтӕ хорз ранӕуӕг кодта йӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ ӕнцонӕй хайад райсдзӕн викторина Чи кӕм кӕд. Ӕцӕг зонды къуыбар, дӕсны ӕмӕ магистр, цы дӕ нӕ рахондзысты дӕ коллегӕтӕ ӕмӕ ӕмбӕлттӕ, ӕмӕ сын сӕ ныхӕстыл дӕ мидбылты бахуддзынӕ. Къаддӕр тыхс ӕхцайы фӕрӕзты хъуагдзинадыл, алцы цъӕх гӕххӕттытӕй аразгӕ нӕу. Сӕгъӕсыкка, козерог. Алкӕцы лыстӕг хъуыддагыл ма тыхс ӕмӕ дӕм уӕд абон ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕхсызгон бон. Дӕ бар нӕу, цӕмӕй алцыдӕр контролы бын дарай ӕмӕ дӕхи цардмӕ ӕркӕс. Хӕдзары дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы бирӕ хъуыддӕгтӕ ӕмӕ сӕм ӕрӕвнал. Фӕу дӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дӕр. Кӕд дӕ исты срыстис, уӕддӕр дӕ спорты хъуыддаг ма ныууадз. Фӕсай дӕ организм, дывӕр тыхтимӕ рӕвнал тренировкӕтӕм. Донкалӕг, водолей. Абон донкалӕгӕн у зӕрдӕхсайӕн, нӕмбӕрст ӕмӕ ӕргомгӕнӕн бон. Кӕд пец хуыйныс, уӕд фӕздӕг ысуадз. Дӕ бон цы зӕрдӕйыуагимӕ райдауай, афтӕ ацӕудзӕн. Цъиуты вӕдис ма у. Дӕ хисӕрмагонд царды уыдзӕн ивындзинӕдтӕ, фембӕлдзынӕ дӕ уарзон адӕймагыл. Иунӕг кӕй уыдтӕ, ууыл дзурӕг ма уыдзысты дӕ хатӕны ӕгъуызабойтӕ ӕмӕ цы музыкӕмӕ хъуыстай, уый номхыгъд. Кӕсӕгтӕ, рыбы. 30 декабры кӕсӕгтӕн уыдзӕн иттӕг хорз бон, бынтондӕр куы ницы араза, уӕддӕр. Ӕнтыстдзинӕдтӕм къӕсӕрыл ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕмӕ йыл сымбӕл. Кӕд моралон ӕгъдауӕй цӕттӕ нӕ дӕ финансон проблемӕтӕ скъуыддзаг кӕнынмӕ, уӕд сӕ ӕндӕр бонмӕ аргъӕв. Изӕрырдӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ахсджиаг бадзырд, йе та командировкӕйы тыххӕй ныхас. Дӕ документтыл сконцентраци у, мацы дын дзы аирвӕзӕд. Ӕмӕ Аннӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй мӕ лӕууын нӕ фӕстӕ ис стадион. Уым арӕх футболӕй хъазынц, сӕхи сӕ уӕнгтӕ айтынг кӕнынц, спортӕй архайынц ӕмӕ цалынмӕ уыдон нӕ рахызтысты стадионмӕ, уӕдмӕ уал Гаглойты Аннӕмӕ дӕр бакӕсӕм. Вдох глубокий, руки шире, не спешите, три-четыре. Бодрость духа, грация и пластика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая, если жив пока еще гимнастика. Общеукрепляющая, утром ободряющая, если жив пока еще гимнастика. Дӕ райсом хорз, Ирыстон. Чтобы чувствовать себя бодрым весь следующий день, так часто хочется утром потянуться и растянуть спину. Сегодня будет комплекс упражнений для спины. Первое упражнение – гиперэкстензия с вытяжением рук и сведением лопаток. Вам нужно будет лечь на пол, на живот. Вытянуть руки, оторвать грудной отдел от пола и сводить на выдохе лопатки. Вытягивать руки вперед, опускаться вниз. Вверх, свести лопатки, вытянуть руки вперед, вниз. На выдохе. Упражнение номер 2. Вытяжение в диагональ. Для этого встаньте на четвереньки и вытягивайте правую руку и левую ногу. На выдохе. Опустите и смените. Старайтесь, чтобы ваш корпус вытягивался в прямую линию. Следующее упражнение – парашютист. Вам снова придется лечь на пол. Разводите ноги, руки и на выдохе поднимайтесь наверх, так будто вы летите на парашюте. На 3 счета тянитесь вверх и на счет опускайтесь. На выдохе. 1, 2, 3, опускайтесь. 1, 2, 3, опускайтесь. Держите голову подвернутой к полу и старайтесь не включать в работу поясницу. И последнее, самое приятное упражнение – это мячик. Вам нужно сесть, сгруппироваться, опустить голову к груди, округлить спину и, отталкиваясь ногами от пола, уйти назад. Катиться до шеи на выдохе. Держите группировку. Выполните эти упражнения по 15-20 раз каждое. И на целый день у вас будут приятные и легкие ощущения в спине. Общеукрепляющее, утром отрезвляющее, если жив пока еще гимнастика. Общеукрепляющее, утром ободряющее, если жив пока еще гимнастика. Ныр та уын дзурӕм хӕрзбон. Абоны бон уын йедзӕугӕд хорз хабӕрттӕй. Алы райсом дӕр хорз райсомтӕ цӕуӕд.